Итоги нам было ухтун кунду рахтан чугастан ангралан аксалас пататек ману алжаттар күтүлях кунду даттар. Итоги нен итактаблах алжаттар. Сахар Республикатын үтүлях артыга Илдархан стипендиатын народ рыгтын республика олонкохутун олонко театрын артыгын Валентин Гаврилевич Исаков хэтти 15 сахгар аналлах, аяр жороки хэтин үэрюлэх дүхмэгэн сағалыр бүтін көңүллэн. Күндігір ачулар бит, өсө төгіл күйштах 90-тастын білэхтегэн. Сахар Республикатын үтүлях артыгыгар, олонко театрын артыгыгар, Илдархан стипендиатыгар, народ рыгытыгар, Сахар Республикада олонкохутугар Валентин Исаковка. Бу жорокиэхэ Валентин Гаврилевич төрөбүт тылынан хаятардаганы эгарде тыллар ихитилиэхтээхтер. Мен ду аяврил тегел гиркил матал. Эсикекен упкат далви бакалды жекаллу. Исаков Валентин Гаврилевич олонхо театрын артыстын со ая икеленме республика олонхоцутун нимгакаланин. Дыгынча 904-дин 9 сыллаққа олынню 6 күнігер, Усмая оройонығар әжән нәхелегер, әбәнкі қолхостақ Гаврил Еремеевич онна Матриона Дмитриевна жекарганегер 400 оғынан күн сирін көрбіте. Төріппіттірі сәрі кәмегер үлелерін хен Сталин мәдіреттәқ мәтәлінен нағырадыламыттыра. Тыл үлі бетеренлері. Колхозка, совхозка үлелер кәмнерігер Стахановец социалистической үлі петелетка кайылақтара болалылар. Уон огону төрөтөллөр, агыгын кихи кара оңорбуттара, үэрэхтэ биттэрэ. Оголоро арас улустарга, жокускай куракка үтөөлі хэтнэн билли биттэрэ. Ыал буланнар әлбэх оголорун үтөөлі хэткына иитэн тахар биттэрэ. Күндігөрәчілер 90 ытыстығынан көрсіоғын. Анна Николаевна тілігар әбәнкі норотун матыбыгар, оронмо ічемні икэннін табағы тұрата. Толарор Валентин Исаков. Ягалай, ягалай, ягалай. А яка на вдучі, гудейке на рачі, Севджалі качі, венікі бібім. Агалай, агалай, агалай. Няң-няні уракін, нямі кар балдып кіл, Хлэкэ туннэлі, әңнэкэр хоктып кіл. Агалай, агалай, агалай. Дюгани оракин, нагмакта тиктакин, Сангин малигнам, овзулви айгнам. Эгалай, эгалай, эгалай. Булани оракин, гилгелви джавагнам, Экарви дерпунгнам, гаралон улыгнам. Эгалай, эгалай, эгалай. Иманна тыктакин, бейнгэлэбэ бейнгэнгнам, Сэвэки бурэкин, аямады бижэнгэнам. Агалай, агалай, агалай. Күнді көрәчілер бет Валентин Исаковталанығар сүгіріетчілер, аймақ біле атас доғыр жанныра бірге үлелі бет, бірге үлелі үлеліхі сылжар үйеләннәқтәрі онна доғыттыры. Бүгінгі жарокі әбітін арыян әбәнкі ассоциациятын кені тәрі бет сері туымы толыр орбілігі. Чичев кауын ден арчылыр серінен ұрастан әйгіні бұсалыға келлерділер. Валентин Гаврилевич әбәнкі республикатағы түмсүйті ассоциацияты тәрелігіттен норуатын культуратын онна түрәбіт тылын сүргітуге сайынларыға әппетнестағынан талылын үлілән кәлі. Күнді көрәчілер бет, Валентин Гаврилевич Юхариоден әбәнкі норуатын құрыботынан бүгінгі аяр кехәтін салғыр. Юхария, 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 Авлака чилак геледок,
Йо харья, йо харья, гукта кахору рэлдук. Йо харья, йо харья, дюка мэкру дэткитук. Йо харья, йо харья, аване киткарамэллам. Йо харья, йо харья, авалан кадара гепка дукин. Харья, йо харья, анда гилты кэталэллам. Йо харья, йо харья, сиги бона дай яладукин. Харья, йо харья, йо харья, йо харьям. Харья, йо харья, гарадуг дагадуг эммэллам. Йо харья, йо харья, иргит даргит кэталэллам. Йо харья, йо харья, урофсе, урофсе. Харья, йо харья, йо харья, бай калемим. Йо харья, йо харья, омми вагук дадде гифким. Харья, йо харья, йо харья, бай кагат. Харья, йо харья, йо харья, бай вилимим. Йо харья, йо харья, йо харья, йо харья, йо харья, йо харья, сак-сакан мие вивким. Йо харья, йо харья, ай я варил вита галевим. Харья, йо харья, упката дуэм мэксэл. Йо харья, йо харья, йо харья, варикэ гэт. Йо харья, йо харья, Айяба кутувам, харья, йо харья, упката айячам, харья, йо харья, йо харья. Эбин китин нарутугар Российская Федерация наука гаонна техника лауреата Анна Николаевна Мыреева салалтатынан Валентин Гаврилевич эбен килер вонтан такса арас Хороботтарын тылларын, матыптарын, хамсаныларын үйеретен, сөргүтен норотугар утары умута. Билигин Россия регионнаргар тарғанан, байытыллан саңалы тыыннанан ыллана толырула сылжаллара кехине эребердер. Маны тағынан, әлбәқ норот ырыларын булан суруян кең араңа тахаран джон ыллы тоя сылжар. Эбенки норот Норуотун герейческая паха немнакан урку кемнерге кеңик таргамы темет боллагана белегин республика битигер соз соготох тогон икке хастах Авелова Анфиса Павловна тыңнах немнакалан. Илдархан стипендията барыттан юэрен туран бу немнакан сютен калбатын тухугар утумнахтык беги Валентин Гаврилович пыт өлелі хыджар. Барыта арас аптардар Алтая пастарын эвенкелит оларон кәллә. Каста немнаканы сақалы тылбаста ата. Олартон бидестерин дулин буга торгандунин немнаканы тылбастан орто дойду торгандуна дене сақалы торго түрге таңастақ торгандун маата ден аттан 2011 сыллаққа бичик кенеге кыхата Андрей Васильевич Кривошапкин кыхамнетнан котугу аптардар понды көметнен кенегетін тахаттар бұда. Николай Гермогенович Трофимов Иркисемдем атаден эпахыттан үхіс көлуіне бұхатыра. Орто дойду хуркок чоно аянга аттаныытын тұхынан бұхатарды әбенки тылынан толырор Валентин Исаков. Со горонан аптыду, білер, білер. Илан сибир біме муайкан, сергатинен сирылдунал оске шалывит. Дулин буга бемитаны, надыкан тілген жаша, еғін жан, еғін мүхәлі, жура бера кар бұ жаша, қонларин сулаки көйі килан маан еғін, дүндалі дәл прегары жавақша, ғачын үрәчі уа жаша. Жа, әр буга ван, ғоровада бінавен, дагавада бінавен, би әчәф сара. Екін дәгірі дәктен үлкен, тұлаван дегіксе, Кея нахи ниста, со, әмгәдәләй бұға, о жараны вит арай. Де әр бұғава, колақса, колавырба, әчін бақавра, со күжей, со, ая, дүнді, о жараны вит. Де әр, со күжей, дүнді, ду, со, ая, дүнді, ду, Со баяши, дүндаду, мид бәйінгет, иркіс мәнді жетші тілін, мәртін,
Дулин буга ду, умындыл ван, дулин буга какалдакуонен санал, бутын гуарату оксал бидердактара. Умунты маниду эдерил кэн мататкан, дулин буга хуркак чуонен бэнгилби, дэптика китагарэн, тэкангунна, турял кэн, сэхэл кэн о яран. О, галин, о, галя, о, гандар, река, хиля, бек, анян, турен, мэв, до, долочувки, о, каладун, би, илан, сибири, сик, тырвен, ситари гиркуда ви ячим мене ми жалва бадол демурел бехексону мочи доки улдемо я вижу чи доки ювечамо я ви ила чи доки он Аллах гирки я ви бока Адаве я чимна, ахунда горогун налекаду керейде хурекан конакане геркун манне герекури мататкане бинам. Угале, угале, уганда регунитен. Дулин буга какалдакуанен амилкан губугу буга хунадитен. Инмекан киливили анилкан дулин буга хуркокчуанен бихэмдэ. Тарамардуки нуган бихэмдэ. Тулиски юрэндэ мэндукку мэнгэнне мэлкан мэндукки улгэн юлкан. Мэрэлэ оран укчэкки ойолон капкан. Хонгнама харкиткан ачин капкан хэтэкэн чэрэндэ. Дэлача юктэмэвэн. Укчаки салайса, аяннана, элита, лида, элестенна, нуган бихэмдэ, мэрэлэ оран бихэмдэ, эдута дутуна, дунда кирсидукин, наптальмиг датавинна, бучгин муава, буктарагара, нялекин муава, нялбурагар, сиекта муава, сия, томтар дунда, тангарагар, омкучав дунда, омчарагар, туфкэнна, дэ, Эрмереле орон жуле дун багдарин там накса багдали кан суру жорон барбуй дун конгнарин тулака тукала карали кан бада жорон де эр нэнэфке акэнэ нэнэфке нэксэ эрмереле орон аянин герандыклан герактан хабуф нэхэдэкэн дыклан хэдэктэн эмгэлнэ аянин суғырма танина нэнэ жарэн. Нуан бихэмдэ эр дулин бугахур гокчуонин суғыр махабуф чамара невит. Дэ эр арахинай ухал мускатичил бугал ва илтэниксэ. Экункат, уручинкат, ахиктачинкат, энэнутари ичэхина калдыскадарла ищара невит. Дэ эр кадагава ихса эр оран бихэмдэ угуски улгунчакса умуту октар оранда умнакама элхин чарандыгын халган мидыгын амуха тукся текангунна туря чисахати уажаран. Нгтавле анян, нгтавле анян, дулин бога хуркакачонин, иччиренми, дебитуренме, фесендовиго, силеде каледой довидоледи кал иригелеви иктепе кал дебиедок юлескиго ситане хивняк. Кайере бугалуда би
Анна, тарите сименды, яма вау, олбахит пинге намекекау, бигуэду манамокта, онковиего, онкокатого, перинего, эммаделес, дерумеки, Кита и чиренами, антавалянин, гунит тенермерля оран, укчакин бараксан. Эрядолдыкса, эрдулин бугахур гокчунин, мендукке, мэнгун, немелкэна ялан, Улгарниуван городаранда менин иларакану курисколяхис некакса. Сонинг моксогол дегиткан уокса. Калдыс кадарла хурку дюхина. Эти бухатардыга эбэнке бухатыра үс сири сибири сексигинен сылджа. Өрдүк сәвәке анабыт бидәғіттен истәннәңгін, екілеғіттен жеетін, үстәғіттен қолаңнақ доғыры қотын ойға болуқтақ күйі көрді барда. Арас сер том ұтылларығар бұлыргыттан толырулар қоры боту білеген әйге істеқіт көрекіт. Дәвейді, қаравод. Давай, Давай, Эван киткар оранжевар, ну гиктан алебею ячел, бею карве деги карве, жабгетан алирги ячел. Давай, Урикиту умун упнал, Урунджана вияджал. Давай, Давай, гуде юпчур хунаткар, Дивар я волнал, а я волнал бакалы дивнал, не мерил кену дядя чал, хуте карвер балды вянул, эвенникинтер.
Наталья Брис, Наталья Валентин Исаков, бирге түрэбэт убайын Еремей Гаврилевич Кыракыга. Аны көрсүйөгүн эбен күн күтүн гиркелен ансамбл толурутугар. Салаячы Наталья Брис эжие Анастасия Куличкина. Анастасия билеген убайын Валентин Исолбуян эбенкен ассоциация тыгар түрэбэт омугун культуратын сайын нарасылжар. Ассоциация тутах үлэхэдэ. Өтістыға. Hey!
Россия арас регионарыгар уанна кытая бенкелерегер әлбәқті қылжаныллабыд, беғеге бір чалқа ұлыспыд. Бұ театр артыға сенелгі болар. Истин кенит олырутығар бәйті құрыппыд дәвей дә үретін. Республикатын культуратын туйгуна хоту дойду сулуға Синильга. Валентин Исаков 2014 сылтан хотугу олоқтоқ нұруаттар театрдар тәрелігіттен 5 сыл 10-0 өлігін кәлбіт кәмнерін олыс күндетік саныр. Эти кәмнерге кені театрын артыстарығыр әвенкілі сиру туымыт оларғы өретен, немғақанлары толырын ұрылар ұллан 2 театр артығы болын кәмі кәрдіне білбәкке өлелі Ол кемнери олус күндүтүк саныр. Хотугу агыях ахсаннах народтар театрдара гулун үнкү ансамблгар олугуран үлетин сагалабыта. Билигин бу театр артистерин толорутугар Валентин Исаковка анабыт үнкүлере өссө бир кере белех болуга. Hey.
Валентин Гаврилович, оғырдағаттан ұрыны таптыр болан сенаттан түспәдеті. Университетке өрінер кәмегер әлбәқтек лауреат табыта, факультетін университететтен қордарығар ұллабыта, салист табыта. Үлілі ғыджан Яфан Хоругар, кәлін саха ұрыты қордарға ұллабыта. Тұхынша 909 сылттан тойық нұродынай ансамылғы керен олың қолабыта. Арас седдері томнары толырырғы көхтеуқтік күттіпыта. Кәлін ансамбылын салай сылджан әлбақ күйіне олың қолып тұта. Білеген кенет олыру тұғар істияғын Николай Константинов тұлығар мелодиятығар баға сана ден үріні. Сас күкіталы күнкілі Үрдалынан қамтарабынна Сатар білді күталы күнкілірін кәрдарабынна Сергеті Болан жолоқ әтмегерім мен Олық самай әрекен Көрен астым әдейхәдім Остору ядай дұтын Туярыма қотын мен Солыстар таңа болам мен Сірге сиетен түстері бін Сірге түрін кейі болын Жолық әтмегерім мен Олық самай әректі Көрім астым әдейхәдім Ұлыр тұр
яра то його мала кетарда теленанна етерча да джаннарабан куру кереде турдарабанна сирге тереги валан доллах етми дегимми Аллаха сама ярекей, керен астыма дихадимна. Аллаха сама ярекей, керен астыма дихадимна. Доусу дустыха! Баянна Дугуголлата Олонко театрын артыха Дмитрий Иванов. Бухиллибит ире Валентин Гаврилевич кыталык кодиен олонкону айрыгары төхү күз болбута. Кыталык ко олонкотунан либреттаны, олонко театрын ихинен үлелир эрел үнкү ансамбла быхатартан көрдөрүе. Былары гыжыл быхыланнагар, урук гыжыламыннагар, бу орта туруудайдыга. Олусна үтү сирге кастыр бәдің дүйіннәк, үтү әманы бәккәләк. Ол нүргүндіен оға кейі ұлатан өскен олар бұтәхім. Дәкіні дейет аққы кемен мен дайды кейлә кейлә. Қамын мен дайды қатыңа қатыңа, қамын мен дайды туаға туаста, құлу рақты ғойду тіспінен көддік, көнінен көрілер көр муасатын ылан. Кең ұхын дұрар, қачалары қары тақсан, құғы қағы бұл тұр әбет. Де, бұсыл жан кені дие тәккі, арай көрді, өксені, ер құсылыр әбет. Көрді, үтті, құры, Таллан көгіні мөнін бұлғы ұтаныла, үйерді көтті, де, арайы бұсыр ұттағына, күрей қаллан күрсігір, күталық күл, күн-күна сүргетіні хітті, үрі-көрі түшпіте. Күлдейлі қарақта, күрейлі қтымыста, күнтағарқан бекілі, күнатығын төбәтгер күрпай қара қыланнарда. Крикамис кнатта, харикамис арбеля, кутукамис корсунна, тардикамис табыталла, кыталык кил кэлэн, кыдаман кырдалыгар, кынтал етихэн, ил кюлэн эрэлэбит. Уолого олану сахан олоран кырды. Бу айылға жикті кэрэманы лақ кылын, кэрэн туақтаны олыстнаха астына кэрэн оларды. Арай кэні көрдіңіне, Бұқыталық күйілі Тұғыр әкөр дүйір көрді көбет. Әміске Күнатын ұстан күресті Күйіс о, қыланна болан күрсіз күрінна Үн күйілен дек әйен бақты Құлығына ұлысына кеттіргеді. Күйіз бұлығына ұрасуыны үтәрілін істі. Үй ақтана аңнады. Олығы бұғатын құтын сүрін бұқыңыз оға ұтыттарды. Кені дейді әкке, қағандағаны қыталық күз. Күйіз оға бұтын істі білеліге. Де бүгін көрін кеттіргеді. Күз ғабылығына бұ кәрәдікті бәкілі, сібәккілі, қырдау қану ұстынан күн талдия үнкүйді үсірітті. Ол ғабыт бұғатын дағаны күтін сүрін тұттарды. Арай күз бұт кейрен Өкіт үйтігер кейлен күлігін көрінне. Өксе, беті дағыны жіктіргеді. Мұманлық бәкілік маңы мандарды. Талас бітай талпанарын тамана сандары бөт. Әт бітай әттірелі әккәс. Өңіқтір көсті бөт. Өңіқ бітай жіктігер әсіл еті жалқыл дейп бөт. Өксені, өл бұллағына әмеске. Мүтті тұсан көбісті. Өңіға күз. Әргілі берен, таптыр қайғыр қарақтарға, құта сүрі,
тимиран халла, дикти даганы ей кинлери сабатутта. Келеннер, да, а миске тагай суттергер, этеттере, жаркна түште. Каангеттенере, дорду жан курдук. Сүтер сибиттер көрсүз биттерини, күйтүш биттер болсус биттерини. Дебу, вала күйс оғабыт, үнкүлен кирен бар биттерин, бейлері дағаны өйте бәкке қалылар. Нарын нам чекіз оға, Уолан юргын уол оға, Де. Дикті кәрі, Нарын сана ейтін Тапталу ғығындарандар, Үнкілен бар біттарын Өйті бәккәлер. Бу аан еді өйтіға, Суыз соғызақ кенелер әрі, Балылар күрді кәті. Оланна, Кемикер динум наннар, кейлер диядақ жаннар. Бұғатын бұз ерге, таптал бұғатын көзітеннер. Үнкілен даян, қарақ-қарақтарын арарсы бакка. Бұғатын аан еді өйтігі, әм бейкілі бар бұд диеннер. Бұ маннық, сүрдек кәрі, нарын ейі, суғы қырылдараннар. Үнкілен Кенелер дейдақтанлар, оғын күннәрі бүппетін өйті әбәккі қалылар. Өйіңнер күннәрі кейрейді ұтыян қалылар. Олың қоғыт Валентин Исаков, Әрел үнкі театры. Әғірді тәрәхіні салғыр саға өріспубликатын культуратын үтілі құлігіде, оғу қайға аң бастықынан өріспубликаға масынанан нағарадаламмыд. Оның қо театрын артыға митерей ойбанып. Көрсі оғын! Нарын нам челамала, намилы аркатиным, Кемисти ертелетин, күнін уаты уратын, Едер екен сәбірдәғін, Чекер тиялын тахаратян. Нарын нам чылавала, Намилы аркатын, Охуростух еңгір, Охуң аймы қоньотын, Лабаларын бігір, Кича койдо нелатян. Нарын нам чылавала, Намилы аркатыным, Үрін туасты ғумнайдар, Үрін әтче мұғын, Сирам күйақты тәлләғір, Сибәкке бет қойын, Сирам Тәлләғір, сибәкі бет қойын, Нарыннам чылавала, Намилы аркатын, Көмісті ертөбетін, Күнім уаты ұратын, Сиедер екен, Тәбірдәрін, Чекер
Дмитрий Иванов, Валентин Гаврилевич, сюрбе бес олон кону соғытығын толырон. Он инке олон кону тойук народный ансамблын, онна республика бит атында талан ақтарын кытта белогунен куалан толырон. Театрыгар тоғыз олон ко спектаққа, үс осторияға, атында лбақ костюлерге олон кохут оролын толырон артистан кәлі. Кені әрбәқчай бергене, театрға самай лбақты конемуд олон ко болыр. Республика биллиле кохухаджыта тойуксута, ой республика үтөлә кулехете Дмитрий Ивановыкытта әрбәкчай бергене кукуланын оннан оғылыр үйерделлер. Сыныға көрсін, әрбәкчай берген олон коттон бұхатарды. Кохсуттан контошта кымышкас сүрәктә күнәркән улуһын кымыш күргә телебит күштә уакта кырык-кырыкта хәрчем нәхлилә әрбәхчәй бергән бухатир оксиена абахуала атагыян тахсыбытын я әгын әтетерим булуа диета ол кынам баран кини диета күректах Септерин комнату таданы, ани дойдутун жолун соргутун тутан турар, ал лук магары тиен, уңу атағынан сөргестен оларын эре, кини диетакки саманлык үрі ұлла атаған. Чита ано алахачин хотуна бе де аллара доеду ангары ярабахита орто туру доеду жонун сергетим атыгаста бытым абыри барар күнүм көтен мәхам тиен кәлі Өстөк бүйін күтәрі, өлір сөр күргі хар күм мәр, санным бір бәт, саргы бүйін санны бар, сүктерін атарыры. Онуға болуғына алуық маған қалың қатырға қастанарғылығына етеген неттен келбе нәқ едәсті күміз қоңырулақ, күн қарақтақ. Олыс кәрі таңастақ саптақ, аналақтен құтыны бәті көстен дейін кәлі. Онына үккілейтін ұнан саманлық дейін саңалақ болан алғы селей сұрыттаға. Орой тұз қолы қалымы жел көлім чағыл болуын ой үрчен әрді Чай бәрген оға койым.
састақтарғын сым нарағын үштіқтарғын үхәрәңін түрітені дойдуғар әйтәң әте келгілін кәләрін Ларгар шүктәрәмен ұтардағым болуңой. Бегебет мақтанан шүгіріс күнна, онтан ал ұқмағын қалың қатырыға арғыя айтық сабылан қалла, аналақтын қосын әбәті көштіпәт болла. Бекебет сірігі тұттары сәптерін қомия тұттадағаны, минәрі мінәтен көлінәр көлетін тарды харталағатын сүйірер атағын көтір күнатын, кенкін еркен қалғаны кептейсі әлбет, құрғатты құстық сүйіріктен Аллах атының ұран «Хору! Хору!» дебетер, тоғыз күннік сірттен тоғыз бұласта құйыллағ, оңача күтіруға, Олат кені, субурені әрі көңіні, сәтті күннік сірттен, сәтті бұластақ нәлер көмісел әтәләріні әрі көңіні, үш күннік сірттен, үш бұластақ үйер бәкімісгі құлі, үркені әрі көңіні, үр болу оду, өтір болу оду, үттінің әркілен құрыс күнәті үштіған. Дәбі кәбет тоқтағына. Қаралдеттен көппек қаралар көтті қапса бар, қаллан қажаңата үңіргар қазанат үшті. Ол кәннеттен күм негізге қаттынан күр басат күр айарынан бұға ұғыстадағаны. Аллах ата барақсат түйет-түйерім көміс тұяғынан түйім пүкілсағаны түйрет әбәт соғыс соғытықты сұбырыс күнан қалла. Аллахыттан ұрақты, дайды тұттан туараты, кіне диетәк кейі, дә ол құрудық. Бұ сертінен аяннан сәмәлі... Олымқы театрын артистыра Валентин Исаков, онна Дмитрий Иванов. Олымқы театрыра білеген сақабыт сірігер Россияға рәб ол баққа, аң дойду, араз дойду тұғар, олымқы бұтынан испектектері көрдерін, сөқтерін ұлақан беремелі ұлын ұлына. Онна Джон Сәрге таптыр ұрығытын, тойықсытын, Республика бет үтөлең артығын сарыны, көрәтші олыс кәдәксін, онна астынар. Хайыр құстың жәрекен құрдық, ауыр теме құстың долғылу жуян ұстан. Иер кірдал күә, құлбар дерінті, иер кірдал күә, құлбар дерінті. Қосқанымын не көрдің, жауылып жүкірдің, санағыл атпалдың, сардағалы күстің. Иер кірдал күә, құлбар дерінті, иер кірдал күә, құлбар дерінті. Yeah.
Доксудыстыға үрі сарын. Онна әрел народный үнкі ансамблын итилләчілері әрелчән бөлі. Екі түгінші 12 сыллаққа Валентин Гаврилевич Олонқо театрығыр артығынан кейрін әдер артыстары Олонқоға ұғы бұта. Әрбәқчай берген Олонқотынан испектәк ұңырын Денислам Тутаев режиссердан сыынаға тұрыр бұттыра. Сыынаға көрсін Әрбәқчай берген Олонқоттан бұғатарды. Жәді доқтар, үзгірді қайынна санастырын, Әрбәқчай берген бұғатыр. Атта қыласқа кейін кәлі, бөйді кейіні долғыруды ол бұт сергі кенедедәкке кейін көрбіті. Арайду доқтар, аласарға өттігір бағы ола, туыспан құтан оттын, Я агасайгу агрумерагу, агас байтан биени уэлэнсиен, юэрэ кэта, үстэн аларарабит. Оламы кэддагуна, арай туран, абахатун уала саңа кейгэл битэн билэн. Я суасава асавадахта, кинин нигар кейрэн кэллагам. Аллара дойду, анида харата манда халу хүк диета. Уонна дякиіне, дэ! Амихата бэн, кэлпіс сэрінэн, юрэн дюгэлэдэн кэвистага.
арай туран мин чуум буалны. Онлы хабыллыгына оннятта хамяхин, күгістерін тірін тіргілла куону. Оттылар оруттан, жонларын серкелерін, бұқыварыларын батырындаран тақсан кейен кәлліле. Биеги хевет амбастан, аханлаган харахтаа ватак керек үйхін көрін. Таңадыттан мазан турахтаада, онтан сана булан саманлык диен саңа саңардага. Үйерен өресек әскіна түсті. Амалият твой будет. Да. Омна. Оголар буады барақасаттар. Үлі буалан үріктем. Аллаха дияни тәринен. Оттам тәрір оға құт, бәлікі түйіне түстен, итәрі сөгіт, үйгетіне күрілен, өсі қаны өскетен, ұран қайы ұхатан.
ам, кие буалане киле беям, саха буалан сандарье. Тадгар барбет луурухан кеннеттен бу ирахылларын диелерге ратараннар алгысили халбыттар олунно де ирахыллара аянга турумуттар. Эрель народной инкю ансамбла. Валентин Гаврилевич, Республика Бет, Утюлях Артыгын, Айар Кехатин Тимуктэммит, Кинини Хэттюн Бестастах Эргайдэх Юбилейнен, Эссетугүлі Уэрен Долгуян Траммыт, Идейтік Истигник, Эгадалибет. Эгадалибет.